Делан пурбанца Наша кхаьчна, Галанчожский район яра. ТӀаккха тахана вай даьхкина накъостий шаберш кху районца йолу мессаца бала болу нах бу. Кхача аьтту вай бинарг, некъ буьллуш, йоккха некъа тӀехь яра шайн харж еш, къа а хьоьгуш, дийнахь, буса хьала а оьхкуш баьхкина нах бу, Дела реза хуьлда кхарна. Вуьшта вай кхуза муха дора, хьуна хаьа, тӀоьрмигаш диъ духкий, 3 километр, 3-5 километр генара гӀаш хьаэха дезаш хилар. Тахана Гихтархьа 50 минотехь, сахьтехь паргӀат хьакхочуш, Делан беш ду, Делан ниӀмат ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, заман йохалла, кху меттигца, кху районца бала беш алсам а бевлла, некъаш дехьа-сехьа а догӀур ду вай, нах хьалабахка луучарна, шайн доьзалшка хьанал сискалш яийта, хьанал рицкъа беттале кийча болу нах, царна къахьега, царна Ӏе а, баха а, вуно токху-мохк бора, царна пайда эца меттигаш йолуш, Дала мукъалахь, и аьтту а бекар бу, чу са а догӀур ду меттигашна, нах хьала а богӀур бу, ахьа а ховшур бу. ТӀаккха историческом плане вуно чӀогӀа шина меттигаш йолуш, вай Ӏуьйранна Наша лом дӀа хьабухкуш хьуьрш вайна, гротовое захоронение ю. Вай ЧӀармаха ду, вай цӀера дала, кхузахь 33 доьзал баьхна. Диъ гӀала, маьждиг ду кхузахь, тахана полуразрушенном состоянии лаьтташ. Диъ кешнаш ду, маьлхан кешнаш ду, крестообразный стелаш ю. Иза хьал массарна а ду кху гондахь. Иштта дӀадехьа Галайчажахь, Эккхахь, Кемахкахь, Маьржахь, ТӀийричохь, Маьлхистахь, вуно йоккха исс шахьар чу йогӀуш йолуш меттиг хилла кхара Галанчожский район. Вай цӀера далий, 144 котар хилла кхузахь жима, йоккха. ТӀаккха тахана хӀара пана мохк тесна лаьтташ бу. Цхьана кепара оьцу пайда боцуш. Дала мукъалахь, юьхьиг дӀайолаелла йоккхина, Дала мукъалахь. Шу са догӀу хир ду кху меттигна, Делан пурбанца, Делан баркаллца.